3, 2, 1. JST News TV Media 2023. Dari kediaman lokasi paguyuban ragam seni budaya tingkat Jawa Tengah, di Indonesia. Menyimpan sebuah apik menselaraskan seksama sinau beradab terhadap Sang Pencipta alam semesta mengagungkan diciptakan. Rencana ini dibawahi oleh kepedulian Piai Sesepuh Kanjeng HM Hartoto Kusnin Resya Senggara beserta perangkat terkait di lokasi Banyudono Kunden, Boyolali, Jawa Tengah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Linggih pun kau tak dikritikkan. Ini yang bangunan itu saya bahasa dimatikan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Sayyidina Nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Belakang itu mangga langsung disambungkan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mallah ni'mal wakil. Hasbunallah ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal wakil. Hasbunallah ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Mundi ini Gusti Allah Gusti batu sing api kita sami mundi ing Gusti La
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad bin Nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad bin Nabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Gusti bagus sing ati kita sami mundi dawuh Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ilaha illallah. Jagat ati suci, Wadawana jagat kawula lahir batin jaga sedaya saking peparing paduka Gusti. Om Hyang Puspa Hyang Puspa pariwana godhoan tumrap gesang kawula. Om Hyang jagat dewa sedaya saking peparing paduka Gusti. Kawula ngaturaken sakathah hormat kawula rasa kawula. Mugi menawi kawula golekipun marang kawula. Salah satu dalam pakat di kawula ingkang kula saking kesudahan paduka Gusti sedaya saking peparing paduka Gusti. Kula nuwun ibu bumi boten angkasa saking kabeh.
ilaha illallah kayune kayune suci kayune kalbu kayune suci ngeran kita mari moga bahagia dumateng kita sami kaya kita samya la ilaha illallah kayune kalbu kayune